hakchangmani khorang nai tongnai khajani takhuktai bukhuk song pilanani hamchakma tai chibaiya pharo norokni bagui sakhamni kok tini tui khemani hingkhe thupruo totra pungmani no tui thupruo totra pungnai kwbangma norok nokhana norokni kami rogobo tongo tai chini jotoni kami rogo no tongo tai norok sakbai thangbo kebo phano pungui phano tongui mankhana hake totra pungkhani hingkai horo muktri yo belai kheno chini hamarok hamkai laiso laithang khlaimanya tai totra bermanya hama bermaya angui chung totra pungnai rok belai kheno kostongo thutaniwo tai totra pungnai simiya bini gana roje thungnai bobo buini totra pungmani khorang bai khlaiyi hopung muktri kaham manya belai kosto tai tektoni bisingtui no mathu aboni bagui chung tabuk abo hai totra pungri tongkhani hingkai chung tamo ma khlainai khajini takhuktai bukhukchong norokni bisingo kebo abo haike muktriyo belai kheno totra pungri tongkhani hingkai norok mungsa bithi snamnani bo nangya tai bithi bo pai chanani nangya khlaino chung mungsa khoros nangyawi no o totra pungmani yakni chung yoknani kaisa lama tongo a kogno norokno tini share khlai sawi khnarinai abo ongkha abo hai khlai na nangnai chung kebo abo haikai muktri thani totra pungui tongkhai chung tamo ma khlainai puila phungo tui kutung rugui tui kutungo som kisa marinai tai hasing chung sugui phano tai helebui phano chung hasing khichonai marinai abo haikai chung somtai hasing khlai tui kutung rugui abono salbrum brum chung phungni ok buksao khlai tui kutung glass kaisa chung salbrum brum no manangnai hake abono karei sarigo chung thunani sikang je chini chamung chapruo chung mai chapruo chung salbrum brum agyo chai tongma hai belai tait khlai chaiwi tai over khlai chaiwi kwbangma ok pung sugui chung chaiwi kisa tamhin sanai oglulu khlai chanani nangnai je agi chai tongmani slai taisa kisa chung chanani nangnai chini sakni kosto no chung hamrinani bagiba chung abo hai hamia sak jorani bagi phano chung kosto khlai kom ma chanai haike sarigo chung chamung chapruo kisa oglulu khlai bohok ber kri khai chayawi abo haike no chung chawi ma thunai haike norok tabuk khana khana phung ayi ek glass tui kutung nungnai hasing tai som khlai rugui tai sarigo thunani sikang mai kom chanai hai khlai no chung loi khlaite romdi talsarokni bisingono chini thupruo muktriyo je totra pungui chung chini sak tekto tai kosto manmani aboni yakni truk khlai chini totra pungmani khorang truk kisate khlai kmasugui thangpainai phia oloino chung motamuti hammani ulobo chung kisamisa khlai no ma tongnai obo haike khlaiya chini practical chini tui kutung nungmarok tai mai kwbang chamarok thunani sikang abo haina hai chung khlai pikhatingkai o totra pungmani haina hai kifli phaiphinai aboni bagui khajina takhuktai bukhukchong norok o totra pungmani yakni o kosto tai tektoni yakni yoknani muchung khatingkai norok try khlainai di loi khlainai di norok hade hamya norok nainai di ang norok no kok ksarkha norok hambui manana norok o tektoni yakni yok manani hanai ang norok no sanani muchungo hake tinini bagui asikno nang paithak joranai tongmani bagui tai khnai tongmani bagui belai kheno hambai hake nang o video no chajak katingkai like tai share khlai redi tai katal kebo o channel ni nainai ingui tongkhringkai subscribe khlai redi o channel no bwskango tai bobo hai norokni bagui nangmani video tui phaipro nang jotoni slai sekang nai mannai okay belai kheno hambai।